Jadi apa, Pak? Cepet. Ya. Guys, tap-tap layar, nanti aku kasih koran kalau tap-tap layar. Oh, ngeri sekali, udah lima. No, no, no. Berapa orang di situ? Cuma lima orang. 15 orang? Lima, lima. Lima orang itu udah 31, lima kali tiga itu 15, weh. Cuma tap-tap. Sampai 31. Guys, cepat, guys, tap-tap layar, guys. Ciming, makasih, Ciming. Buset, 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 wah. Lima orang, satu, dua, tiga, ini ada sembilan, hati-hati tuh. Bang Ceria, ini lagi lawan suhu, Bang Ceria. Ini suhunya GMT. Hapus. Halo? Halo? Ai, mama, ndak mau kah? Jangan mi. Torokozi, halo Torokozi, mana Torokozi? Mana Bang Bro tuh? Guys, tiga orang lagi, guys. Eh, dua, eh, tiga, dua, guys, dua, guys. Dua orang. Suhu, iya, ini suhu ini, samping suhu. Kok lemas, guys? Ah, satu lagi dong. Satu mawar lagi, guys. Satu mawar lagi, lele, lele, lele. Lemas, guys. Makasih. Arti, Arti, thank you, Arti. Makasih dulu. Terima kasih, makasih, Arti. Nah, kan nanti malam, kan? Nanti ya, mungkin ini pas ini menit detik 46, 45 ini terakhir aja, nanti pas kurang 5 ya. Kok gitu, weh? Kabur aja lah. Eh, Bang Broto, janganlah kabur, ngadi-ngadi lah, Bang. Guys, tap-tap layar lah, guys. Nggak boleh kabur. Asik. Sayangku. WPTS. Aduh. Lu. Prince, thank you. Habis berantem marah lagi. Gak habis berantem mama dia, berarti belum habis lah, Bang Ceria. Guys, tap-tap layar, guys. Wah, si Prince bolak-balik. Wah, wah, wah. Si Prince ternyata ke sana ke sini. Habis dari sana ke sini. Karsuni, halo. Setiawan, malam. Welcome. Thank you. Wah, thank you loh, udah hadir. Jamila, thank you. Ada tiga ntar malam. Ah, jangankan tiga. Aku ada berapa ini? Bang Romli di mana itu? Ini di apa, ruangan nggak tertentu. Kalau di aku banyak. Itu ya, ntar malam ada. Mana? Sekarang lagi di mana? Ada di sini lah, masa di situ. Guys. Masuk main lato-lato, his. Ingat. Kamu apa janda ya? Nggak boleh ada lato-lato. Yang boleh, ya, yang boleh apa aja? Lato-lato itu merasakan. Oh, lato-lato itu meresahkan, soalnya guys, ada ceritanya begini, ada anak-anak sering banget main lato-lato, mau makan lato-lato, mau ke mana pun lato-lato, lato udah malam pun mau lato. Nah, itu sama bapaknya lato-latonya itu diambil di, apa namanya? Apanya diambil lah, diambil, disimpan sama bapaknya. Nah, terus kan udah malam. Nah, itu terdengar lato-lato sama anaknya. Pas kayak di luar kamarnya si ayah. Nah, itu ke kamarnya ayah, ternyata lato-latonya berbeda. Ah, Bang Romli. Bisa aja ngelawaknya. Yeay. Saya satu round aja. Bisa aja Bang Romli. Kak Uki, welcome back again in my room. Aduh guys, panas guys. Waalaikumsalam. Akila. Benjoy. Gak ada suamiku. Ngadi-ngadi we. Kenapa kau cewek menelpon? Kenapa kau menelpon? Reza Duta. Eh, Ciwi, kenapa ko? Cap Yusuf, welcome. Agnio, welcome. Kapan-kapan, Aaron. Hani, halo, halo, halo. To maccopaki kandi, bukan. Mufida aga kare bandi ye baik ji. Halo, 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 Hani. Tuhan, dia sedang berjuang. Lama po, eish. Tegaki pale'na tu ya di rumah ji. Aha. Gaming, thank you. Tabba e saya, Reza Duta. Iye, Cap Yusuf. Iye, orang Tabbae kajeng. Ciwi. Hei. Kenapa ki menelpon? Nanti pi deh. Ada tadi pagi natanya ke Karsi. Oh iya, yang itu. Nanti pi. Itu nih. Welcome. Harus apa dolo Balikpapan. Kak Bumble, welcome. Halo, Bumble. Eh, mau ki ke Makassar, Ibu? Besok. Oh, besok sih. Tanggal berapa, PKK sih? PKK sebentar malam. Oh, ih, sama ki Kak Hani. PK juga Kak Hani. Pada saat Kak Bumble, jangki lupa Kak Bumble, nah, datang ki di roomnya ibuku nanti malam, PKI. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kak Bumble. Yeay. Kak Her, Kak Her. Halo, halo. Mufida, Mufida. Bubble. Eh, Bubble. Mau ko ke sini besok sama Kak Desa? Ai, tidak mau ka, ha. Maka si jadi baru Pak Desa, ibu aku ke Pak Desa. Ada. Oh ya. Oke, oke. Bantet, bantet. Kenapa kok? Kak Alex. Bang Alex, welcome. Cocok mi pale ke Makassar mi besok tuh. Besok malam tuh acara. Ai, tidak mau ka pergi sini. Nah, dipida ini, dipida. Tidak mau ka. Tunggu mi, Bubble. Tunggu mi, Bubble. Datang ji besok. Tidak mau ka di anu. Sama Kak Ciwi. Eh, dia kira lagi ke Bubble panggil Pak Desa. Ada mi ibu-ibu pergi. Enggak, kero? Oh, nah. Nah, ada tempatmu di lantai 38, dia bilang Bubble. Bang Ali. Oh, dengan ndak ada, pindah ada Pak Desa. Masih rapat ya? Ada. Ada rumahnya, anu. Mufida. Thank you. Bantet, bantet. Thank you, Kak Pi, thank you. Bantet. Bantet, bantet. Siapa penreka Majallo kata ke Bang Ali. Eh, penrei, eh, dengali Pak Majallo tuh nareppa tuh HP-na. Au, ada telepon. Oke, mati telepon. Siap-siap kita dempe. Wih, thank you, Kak Pi, thank you. Bantet. Engka itu di Senin. Kak Pi, thank you. Au, sabaraki dengali. Medde'i host e. Engka teleponna. Engka mati. Ada telepon, tak dempe gitu mati. Arsi menelpongi. Au, tanya i, bilangnya selalu menelpon. Lo si mengkalinga gosip, Mbok. Ai. Eh, balas Belanda ya, Ro. Mama Eti, Mama Eti. Eh, te, penrei dengali lo tu na Majallo itu. Medde'ni. Bantet, bantet. Di mana ko Bambali? Anu itu kasih bahasanya. Bamba. Bantet, bantet. Kenapa, Pe? Spill dulu, spill dulu. Bambal. Ai. Oh, Kak Her, dioliki Kak Her, Bambel, Babel, Bantet. Pelan-pelan ki, Kakak. Spill dulu, Bantet, spill. Muka atas, muka atas. Pintar itu Bantet, tanah muka atas. Cantik belanja lista ibu, pintar ki lai bikin alis. Wih, muka bawah, iya. Bantet kasih mundur-mundur ki. Paling mati di tata ini. Masih banyak. Oh. Tiga, tiga lagi ya. Pani dolo HP mau ditopak. Iya sih. Kenapa dia kunci? Ada, Kak. Bantet, bantet. Kelar sekali. Ini pas, yang ini. Ciwi, napajamai pembesse. Ini yang kasih pembesse. Siapa? Itu di atasmu, kasih marah-marah. Oh, itu gondrong tagattung. Kenapa tahu Bang, Bantet? Kenapa kita anu, Bantet? Siapa kasih marah? Kenapa na saya? Siapa pale? Memang. Kenapa memang ya? Siapa pale? Berkelahi. Inno sama Pak Desa. Ayo jolo, anu, ayo jolo. Ayo kita sadiki. Oh, ini. Nah, saya tambah-tambah aja sedikit. Ih, maksudnya, itu mi, iya, itu mi patambah-tambah itu bahaya. Ih, tapi ku tambah-tambah sesuai dengan kenyataan. Tidak bisa pada Joko. Coba ke saya tambah-tambah sesuai dengan kenyataan. Bagaimana modelnya itu, Pak? Ini memang. Cantik mi, Bu. Cantiknya itu kacamata. Ada itu orang nak tambah-tambahi. Nah, karang-karang. Saya sesuai dengan kenyataan. Kak, memang begitu. Kalau mau ki tambah-tambah yang sesuai kenyataan. Bisa dibawa pigi arisan. Tas 1000 satu hari. Mau mi pergi. Mau mi pergi, Bu. Ndak lama kasih turun semua. Tidak ji. Tinggal mau ke situ. Oh, tidak ji. Mimi, welcome. Siapa Kak Mimi? Kak Mimi, welcome. Weh. Besarna lettu-lettuna di atas kasur. Ini. Rapi banget sih. Kita itu kaki nu. Satu minggu nih. Dilla, welcome. De masa na bilang begitu, Ibu, satu minggu ndak dicuci tuh kos kaki. Baru sekali, sekali pakai. Jujur, nah. Oh. Marco. Caca. Tapi cantik kayak mama. Tapi itu cantik kan, Mama? Saya ratu di rumah ini, jadi saya harus di depan duduk. Iya, memang. Caca, nangis dulu, Caca. Nangis ke saya. Bawa mi bantalmu pergi di belakang. Karena kamu pembantu juga. Iya, di belakang. Sampai Caca. Kenapa susah? Oh, pas ini lompat. Caca, seharusnya tuh Caca, Caca di depan, karena Caca kecil. Caca. Teriak-teriak. Nye. Kalau besar TV kita, Pak. 2 bulan mana tuh ukuran itu, Pak Ben? 1.200.000. Kak Fadi, Fadli, welcome mulai dari awal. Penginapan. Berhenti. Ini. Oh, ada turun karena ada teleponnya ayangku. Ajudan, welcome, Mister Albert. Kemarin. Dadah, Bu. Hati-hati ki. Assalamualaikum. Mau ke mana itu? Bisa jalan-jalan ini, aneh. Pep, mape kakak nanti malam. Oke, Bos. Jam berapa kah? Man, Ciwi, kenapa turun nih? 10. Hah? Mau mana? Mau betulan ke nanti pi top up, Kak. Kenapa ada suara? Oh, sampai sudah Kak Bambang di Makassar kah? Kak Cantika juga mau ke Makassar sudah. Kak Cantika mau ke Makassar. Oh, besok. Nah, aku nanya lagi. Lokasi, lokasi, majjalan-jalan Cantika. Ai, jalan-jalan nih, mangoto. Nah, ada tapi belum di sini. Iya, boleh mangoto no, weh. Kadang ada SE. Jae, ngaji lolo. Bang Alton lah. Jam 12, jam 12, selalu jam 12 deh, otomatis itu. Sama. Kelas hotel. Kan Iya. Oh, ada juga pagi. Kenapa gitu ya, gitu? Ciwi. Tidak ada. Tidak ada Ciwi. Coba mana? Tellu ya, tellu nih. Bang Alton. Di bawah. Di bawah, di bawah. Ini nggak beli. Iya. Orang Andre kan? Orang Andre kan? Ini gitu, Tetta. Aduh. Puraki bisa picu. Tetta, di mana ki? Di atas ketinggian. Di atas ketinggian. Lantai enam. Ketinggian mana dulu? Mengerti maki itu kalau di atas ketinggian. Oh, di atas anu. Ini namanya mama di belakang. Kira-kira apa di dalam? Kira-kira apa di dalam pikiran Mufida ini? Kira-kira sama ngarep. Dara Bukit. Dara Bukit, welcome. Papo. Bang Inno, welcome. No, no. Maga itu. Bang, di mana? Thank you, Dara Bugis. Bang Inno, welcome. Di bawah ka dulu nguli ka kurang. Astaga, Bang Tetta. Mulai dia menjajah ya. Wah, kenapa? Sekarang kan? Memang putar apa ukur langsung maghrib, ini PK. Oh, mau PK-PK biasa. Oh, jelek jaringanku. Oh, puang. Puang. Lek. Ini pikir ya. Apa itu tangga? Ayo, jelek sekali jaringanku, turun ka dulu. Lah cantik ka semuanya. Iya, alasan ki. Jelek, de gaga gitu jaga gambar he. Nge-lag sekali, Kak. Oh. Di mama. Maji. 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 Maji Rema. Purni? Saya? Ah, tidak, saya mau. Ai, tidak sama. Bos Coke, welcome. Halo, halo. Orang mana? Orang Bone. Di mana di jalan? Alam kopi. Ini tentara mana ya? Ini ya, ya, sini mah terus bang, bang. Kecue-cue. Kecue-cue. Apa? Di mana? Muka di mana? Ai, tidak muka, aku kan di depan. Di belakang muka. Iya, kutu e, kutu e. Kutu. Makessing e. Makessing e. Nah, terlepas sih, dah aku. Halo. Pembakara, welcome. Guys, guys, guys. Deh, nanti malam pi pembakara, PKK nanti malam. Nanti malam pi pembakara. Pakai lipstik apa? Aku pakai lipstik Maybelline matte tambah, dalamnya Maybelline ini. Maybelline kayaknya. Eyes. Kenapa musuruh ka di belakang dulu? Ke kampung. Ai, tidak ada cara bayar. Pembakaran. Iya. Baik, ya pernah aku ngajak aku malam ini. Jadi gimana tapi kan biasa, Kenapa itu, Mak? Coba saya stop sendiri kok. Kenapa? Kenapa saya musuruh di belakang dulu, ih? Nasuruh kita di belakang. Di belakang saya tuh situ dang. Iya, nasuruh sekali kan di belakang. Bawa mobilnya. Kan? Maka tosi. Kasih turun saja mi, kenapa ini? Oh. Ih, kenapa? Mana saya duduk di depan kita? Mau HP? Hah? Apa mah HP di belakang? Oh, lobe itu. Lobe. Hah? Apa boleh? Iya kan? Besar kan? Tidur masih. Puasa ke mana sebelum? Biasa diambil mapa tu belum 5 kilo. Kemana tai mapa ni sekali ni bela pun makan kau sejarah tak pun mending. Iba, odor kojo. Apa nolongnya di depan dan api? Oh, deh. Bagus ini kah? Ada yang dekat rumah main deh masih mau. Iya, Mbe. Iya, kalau udah liwat tong lesi. Iyalah. Pananya malu. Nggak sadar lagi. Libur mamak panas biasa. Iya, nama paccoa-coa ini, Mas. Iya, iya, mana magello pelayananna. Yang jelas macam magami. Pina ko to panimange de. Oh. Donni anu mattompa koali. Tadi malam. Anu nasewa jumona, 60-na. Iya. Karo di sebuah pulau massewa, lolo wajib penari. Dui. Mappagolo tu, eh. 10 kepangan, enneng esso. Iya, pesta rakyat tiga, Ci. Tapi magello keno ada tu, panna manu maneng. Bolana sembarang di lokal tama kan. Ya, itu OTT. De masjid tadi bola. Dan le mana jadi masjid. Tapi ni na don ni nengka, susi ro matu. Iya. Si dia ni meleng kan. Lokka sipa. Iya. Saya Agus ya, lokka. Jadi apa? Oh, anakna kepang. Lokka mana apa? Apa konanya bola-bola? Jadi bola di. Iya, nelle basi. De sembarang kero do di lokkai de aku tenapa bola di anu. Kero magello sembarang bola de tu makin manre. Iya, awe tongeng kesina. Gello ko teta meta diundang. Iya, karena bapak pesta rakyat. Kayak di Pongka apa kayak ulo-ulo mana mana tuh. Yang pasti menreki nala deni. Iya, de gaga dah sama ketemu nih ya, nih, ketemu nih ya, nih, de gaga. Jaji ero do nyerangi mage ere desa e. Gara-gara kuro biasa di kote. Ya. Nasalle tu sibawa bodi. Nasalle tu laletang. Iya, itu ada. Iya. Ada yang salle, oh. Nah, dende rutui nanae jadi napancing-pancing yu nasuro ke lorai. Asal lo mai mantan de cambang. Nanti kena cambang nanre. Eh? Di ba lewa joro lewa. Oh, enggak. Jadi nyaman lah. Nanti kena cambang nanre. Oh, dasu apa deh? Di kote aju. Kenapa? Makkeppo-keppo re tangki motoro e. Aku aja aju. Langsung Bobi. Eh? Kenapa bicara guys? Ban dari sakit kurma sebago bicara. Bicara toh. Ai Bobi di lokri bolana. Terus langsung. Kembali langsung ya. Tumat pun dua satu. Mak perasa nak kadai. Asik dang ada kan. Oh, Denis lagi. Denis lagi. Malu ni lah. Denis kalau Pak Haji. Dia nasa kena amur sama tari. Dia na amur dia sa Bobi. Dia nasa Bobi. Ya gini, aku masaddinga. Lari kumena teme-teme lupa no. Menre ju panda de ka. Dia mani nasa mi tapi emang ye de malasa man biasa panda mani. Amure. Pak Haji. Malasa Haji ko di akademis. Iya. Iya, sama ada di nunu, buat yang misalnya. Iya, de na bicara. Siapa Bapak Haji? Itu sakit hari ini yang tak berak. Cocok ni masa ke de na. Masa ke de na. Masalah-masalah makan itu kurang ni. Pai turu ko papa mulai compo iko ke deno ke gana. Asal siano aja, aja lo renggang itu pernah. Bahasa itu to lawo lah gadi ya, gitu sama gue ya. Udah beli lo mana? Telu ya aja. Terus Pak ma di lo pelis kampung na. Ya itu mata boleh na sepina. Padahal. Kualitas ya. Jadi bangsana, kamu kecil aja aku nak itu malu. Paling mau terima kerja apa? Aku mati aja kan. Ya, sama kerja aja kan. Lo manu aja sana. Dek ke rumahmu iya mana. Kalau ini apa buat ini semada. Anu majae. Kemana pernah nih kalau kita main pas Solo di ini, kalau apa conga. Oh, baik, baik. Parekena aja, parekena aja di sana, orang lau pak ini, anu majae, parekena aja di sini. Iya. Anu majae lau ini, tapi na alena kurang penganna, anu waktu maci mana? Maci, di depan lau ini. Anu majae, ini tanah mana? Iya, jangan mana? Iya, mana? Anu lau. Anu majae. Wah, ko rodo anre-anre te werre'na aga lino. Oh, sapi aga. Mandatu sapinna deni. Sapinna kok so aja aja. Iya, ada leno aja, ada di wawakke. Itu aga deni gato tu ke tedong leno matu ke tedong. Seandainya itu sama ada, dia nyawa nyawa saya. Iya, hane lo. Halo, halo. Apa nih? Ya, mau waktu teh. Ya, semua tahun bone. Ini semua dari mana, mana, anu, re. Nalangi di bang, ke rumah. Nah, sepatu mama nih. Ade, hello, yang malam, Pak. Alena si Metro Bandara. Yang penting engka kolong-kolong ka tanah. Lemahnya, weh. Nah, anu, Pak, makku tosi, aga, bolana, naparakei, asli sebolana, bolana, mello mana. Asa kelo-kelo ku makkeda, sama makkeda balu kan ri. Banyak nasa kalu melli. Boleh lo di sana kelo. Iya. Halo. Kilo, kilo, balu kelo deh. Alena mau. Amma dulu ba itu nomor pete mana semua itu di. Mau mana dia na. Alena kami pondok ke Kalimantan aku tuh yang ngeramana. Apa pun ada cinta. Dikiringai, manu-manu, dikiringai. Kami de maka-maka. Pada beli ngato ka, na kong beli. Iya, aku poso. Sudah ka jelo sini, na pembelian. Tanpa anu, napa, mengerang. Itu kita. Iya, kalau rumah dapat bagus. Tapi anu, karena ketat, tidak ada mau jual dinding. Hah? Pokoknya jual dinding. Udah ngerangi semada. Ini lopo tak ada langit. Ada yang terlihat apa bini ini? Ada yang apa? Ini cuma bini. Yang lain ada mentos. Paling penting. Yang baru nih. Iya, juga baru ada juga nih. Akre. Makati sengkerasa na pederni tawena. Nasi gaji sama dekai. Ye. Akre gaji sama dekai. Senna tu. Nasi boleh senna kadong. Ya. Itu sebenarnya. Dongo senna, ronta mani, anu mani kecil dah, kecil dah sama de. Pasangan dongo. Iya. Alena dia sana iya matero. Itu Haji. Haji Nawir, Haji Nawir. Dongo tu. Aku kira Haji Ahyar. Haji Ahyar ni munri mani. Pura mani anu. Pura, pura. Oh, diganti jadi Haji Ahyar. Iya. Apa carana biasa rodo? Lokkai ABRI masuk desa. Nendo tu senjatana tetap. Dia lo pemangku. Ada orang desa ABRI masuk desa deh. Makkema te lapang anging si tentara, nenno te senjatana. Namu sadi cedi kampong dirangno matukkang. Iro te makkeda tama di lemari masuk. Ya, wah, aku tama ko lemari. Nah, aji mani lokka menre kasi ko sompai. Ko sappa. Jatuh, ya, sama. Ai, sama de mani polisi. Ada motor itu jatuh ke kolam. Macam ni tawe de dirang. Apa cara? Gae, apalah, anu tertelok penenno. Riolo sama yang apa tadi? Demi tentu anu nuga. Demi te nuga tu. Nappa umuru si anu, pauna ni. Nuga tu, anu mantan Kapolsek, nuga. Mana metto, mabetta metto na. Dia punya ready di Soppeng. Tapi memang HP mi tu tama. Tegas lah. Ma HP mi tu tama, biasa tu ko kejumpa nama Pakulawi pul. Nasuruh ka foto na, nasepotong kan nasuruh nanya. Ya, makarkahi ma HP tau tidak man, nasa memang kau. Pertama, 25 sapi di negara, di ulunna. Di mana kalau kita baca ini? Jar. Jar, lo magi yu. Iyo, Andi tu yang dia, anu, atau saja Pak Isa di? Suaminya di? Kenapa? Itu kalau di Noling, kenapa bisa bagus, anu namanya itu di Noling? Oh, itu anu, Putra Noling. Iya. Putra Noling. Itu anu, Bakri. Bapaknya anu. Eko. Bapaknya itu yang, ya. Eko, iya. Itu ditellai Putra Noling karena lena simpen itu tuh, bro. Oh. Wah, Putra Noling ko Noling ko jadi apa boleh ko jadi tuh ko Noling. Penno tabu televisi di ritattane. Kenapa? Malalo bawang. Oh. Otte bawang sijempu-jempu lene ri mana bolata. Wah, Putra Noling. Ya, sedde bolae. Iya. Ya, sekoe. Subuh. Lokka bengkele. Apa kali. Mata aja nih. De, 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 nah.